Halo. Hai. Hari ini kita mau main lagi ya. Oke, kali ini kita akan bermain kereta api Thomas dan kawan-kawan. Ini dia. Kita akan bermain mencari siapa yang menjadi juara ya. Siapa yang tidak anjlok terakhir jadi juara. Kita akan cari juara 1, 2, dan 3. Tapi mari kita lihat dulu nih, ada siapa di sini? Ada Bruno, Gerbong, dan ada Smokey. Dia jaga di sini. Lalu ini ada Carly. Ada mobil musik kuning. Ada truk untuk pengangkut dari Carly. Ada mobil merah, mobil balap merah. Dan ini ada Rob dan pemadam kebakaran. Kita lihat. Sudah bersiap-siap. Dari sini. Kecil amat. Kecil amat. Dan ini ada truk biru, truk merah, ada truk makanan, truk oranye, dan truk hijau. Gerbong panjang. Nah, di sini ada gerbongnya. Karena kita hari ini tidak pakai gerbong ya. Kita langsung pakai kepalanya saja. Ini ada truk trailer merah, panjang sekali. Oke, kita langsung mulai ya. Ayo, sekarang kamu jalanin satu-satu. Mulai dari siapa? Bersih dulu. Nyalakan dulu. Gerbong. Tidak usah, bersihnya saja. Kamu di sana, hadap ke sana. Ayo nyalakan. Nanti saya yang kasih. Ayo kamu nyalakan. Ayo, taruh di sana, di sebelah sana. Siap? 1, 2, 3. Oke, go, go, go. Ini dia bersih. Kita lihat dulu ya, bersihnya lewat sini. Berputar ke arah jembatan, sodor, lalu ke sini. Lalu setelah bersih, kamu ambil siapa? Ini, Donald. Nanti setelah bersih lewat, kamu siapin Donald. Ayo. Tidak apa-apa, bersih biarkan jalan saja. Oke, ini Donald, pasang. Pasang di sana saja langsung, dilurus. Iya, di situ. Oke. Kita langsung saja berdua. Nanti siapa yang anjlok duluan? Itu dia Donaldnya. Donaldnya melewati jembatan juga. Lalu kita coba Toby. Ini Toby. Nanti dulu kita nyalakan. Kamu tunggu Donaldnya lewat. Nih kamu pegang. Tunggu ini Donaldnya lewat dulu. Baru kamu taruh. Iya, ayo taruh sekarang. Ayo. Oke, ada 3 sekarang teman-teman. Ada Donald, ada Percy, dan di sini ada Toby. Kita tambah dengan gimana kalau Thomas. Ini Thomasnya, tunggu dulu. Nanti setelah ini, setelah si Toby, ini dia Toby di sini. Toby anjlok. Nggak apa-apa, ayo jalan terus. Oke, sepertinya sudah dekat. Oke, taruh. Oke, ini dia Thomas, Toby. Di bawahnya ada Donald dan di belakang Thomas ada Percy. Ayo, apakah sudah ada yang mendekat? Belum. Sepertinya Percy akan mendekat. Kita hentikan dulu Percy-nya sebentar. Oke. Jalan lagi Percy. Wow. Ada Thomas. Ada Toby, Thomas, Percy, dan juga Donald. Iya. Percy-nya kencang sekali. Percy kencang sekali. Ayo kita akan stop Percy di sini. Oke, Percy, kamu tunggu dulu. Oke, di belakang ada Donald. Percy dikejar oleh Donald sekarang. Di depan masih ada Thomas dan juga Toby. Kejar. Oh, Toby sudah anjlok. Kita taruh di sini. Oke. Sekarang ada Thomas, Percy, dan Donald. Wah, siapa yang anjlok duluan? Oh, Percy anjlok duluan. Donald belum. Percy sudah anjlok duluan. Tinggal 2. Kita pakai lagi ini sekarang. Kita tambah diesel. Ayo. Lalu. Ayo. Tunggu Thomas lewat. Thomas sudah dikejar oleh Donald dan akhirnya Donald anjlok. Donald sudah anjlok. Ayo. Oke, Donald sudah anjlok. Sekarang ada Thomas, ada Diesel, dan juga Kana. Kita pakai James. Ini James. Ayo, kamu mau taruh James? Silakan, bebas. Ada 4 sekarang. Kana menempel Diesel. Ayo Kana anjlok. Kana terlalu dekat dengan Diesel. Dia anjlok sendiri. Sekarang tinggal Wif. Ayo. Di sini Thomas dan ada James. Lalu di situ ada Diesel naik ke jembatan. Dan di sana ada Wif di belakang Diesel. Oh, ternyata Thomas sudah dikejar oleh James. Siapa yang anjlok duluan? Ayo kita lihat. Siapa yang anjlok duluan? Oh, James.
James anjlok duluan. Ini sekarang Wave sama Diesel. Siapa yang anjlok duluan? Ayo, Wave sama Diesel. Wave-nya anjlok duluan, Wave. Wow, hati-hati kamu, hati-hati. Sekarang tinggal Thomas dan biarkan Thomas dan siapa ini? Diesel. Ayo, kira-kira siapa ya yang akan anjlok duluan? Sini, taruh di sini. Oke, taruh sini. Kita lihat ya. Ini dia Thomas mengejar Diesel. Apakah berhasil? Ayo Thomas, itu Diesel di sana. Ayo Thomas, siapa yang anjlok duluan? Siapa yang akan menjadi pemenang? Diesel sudah mulai pelan. Diesel sudah mulai pelan, teman-teman. Thomas masih kencang dia. Tuh, lihat. Wow, dia masih kencang tuh. Dia masih bisa mengejar. Sebentar lagi dia akan menyentuh Diesel. Siapakah yang akan menang? Mau tangkap. Ya, sebentar lagi akan tersusul. Ayo Thomas. Aduh, Diesel akan dikejar. Apakah Diesel akan dikejar di jembatan ini? Kita lihat di sini tuh. Ya, ini dia Diesel, lalu Thomas turunan dan dikejar Diesel. Apakah Diesel akan anjlok atau Thomas? Kita lihat siapa yang anjlok. Diesel duluan. Tadi Diesel duluan yang anjlok. Thomas menang. Hore. Thomas menang ya. Wah, kok senang ya kalau Thomas menang. Wah, kamu suka Thomas? Oke, stop di situ. Nah, Thomas sudah menang. Ini juara satunya, Thomas. Sekarang kita cari juara dua ya. Thomasnya taruh sini, sudah juara satu. Thomas sudah menang di sini. Nah, sekarang kita balapan lagi untuk cari juara duanya. Nih di sini, taruh dulu. Satu-satu. Ayo, ada 4 dulu. Ini. Thomas sudah menang. Kita cari juara duanya sekarang. Kamu sudah siap? Nyalakan. Ayo. Dibariskan dulu. Oke. Ini. Mau tidak? Kalau tidak mau ke sini ke depan. Ini. Oke, ini saya bantu nanti. Oke, kamu mulai. Berangkat. Kenapa dia berputar? Kamu salah jalan. James anjlok, cepat sekali James kamu anjloknya. Taruh sini. Wow, Kana sudah biasa saja. Kana anjlok. Wow, Wave juga anjlok di sini. Masih ada itu tuh, Percy dan juga Donald. Percy anjlok tidak. Tidak, belum. Donald ditempel oleh Donald. Percy ditempel terus oleh Donald. Siapa yang anjlok duluan? Percy atau Donald? Wow. Donald kencang sekali. Di depan ada Diesel. Ayo, siapa yang anjlok duluan? Kita lihat. Diesel, Percy atau Donald? Wah. Mereka akan melakukan tanjakan. Wah, Diesel. Wah, Percy anjlok. Wah, Donald juga anjlok. Jadi pemenangnya adalah Toby. Ini dia. Toby menang. Semuanya anjlok di jembatan. Pemenangnya adalah Toby, teman-teman. Nih, Toby itu. Oke, ambil. Toby menang. Sekarang kita cari juara ketiga yuk. Oke. Kita cari juara ketiga, teman-teman. Di antara mereka nih. Yang tersisa kita balapan lagi. Ayo, kamu yang benar pasangnya itu, miring. Ini pasangnya ini miring tuh. Ayo. Sekarang masih ada siapa ini? Masih ada Diesel, James, Kana, Wave, Donald dan juga Percy. Ayo, kamu mau pakai siapa dulu di depan? Oh. Ada Diesel, ada James, lalu ada siapa lagi? Kana depan, terus Wave di tengah-tengah, lalu siapa lagi? Ada Donald, Percy belakang. Oke, kamu sudah siap? Oke, berjalan. Ada Kana, Donald, Wave, ada James, ada Diesel dan Percy. Percy sudah menempel lagi Diesel. Sepertinya akan anjlok. Oh, Percy anjlok, teman-teman. Percy sudah anjlok, sayang sekali. Ini dia Kana ditempel oleh Donald. Ayo Kana, apakah Kana akan anjlok?
Siapa yang anjlok? Kana atau Donald? Kana atau Donald? Oh, Donald anjlok duluan. Wif juga anjlok. Wah, pada anjlok. Ini anjlok, Wif. Donald juga anjlok. Mereka bertiga sudah anjlok. Tersisa Diesel. Lalu ada Kana ini di belakang. Dan juga ada James. James masih sangat kencang. Wow. James mengejar Kana dan Diesel. Kita lihat. Ternyata Kana sudah lebih dekat ke Diesel. Oh, Diesel anjlok dan Kana juga anjlok. Pemenangnya adalah James. Kana sudah anjlok tadi. Dia menghajar Diesel dan anjlok juga. Jadi yang menang siapa? James. Hore. Oke, catat. Ini dia penang. Juara 1 tadi Thomas. Juara keduanya Toby. Dan juara ketiganya James. Sekarang kita adu ketiganya. Siapa yang jadi juara? Ayo. Itu. Iya, kita adu dulu ini. Ini, yang ketiga ini kita putar lagi. Ayo. Tapi pakai gerbong tidak? Hah? Mau pakai gerbong? Kita adu. Oke, kita taruh sini dulu. Toby, mau pakai gerbong? Oke, kita akan coba. Ini gerbongnya Toby. Lalu ini gerbongnya James. Tuh gerbongnya Thomas yang biru satu saja. Pakai gerbongnya satu saja. Ayo kamu pasang. Tadi yang pertama adalah Thomas di depan. Lalu yang kedua Toby. Pakai gerbong dulu. Iya, ini saya bantu. Ayo. Ini susah. Ini di depan Thomas. Ya, itu dia. Oke. Tadi juara satunya adalah Thomas. Lalu juara duanya Toby di sini. James terakhir. Oke. Kamu sudah siap? Oke. Ayo bertiga. Sudah berjalan, teman-teman. Ini adalah Thomas dengan gerbongnya. Lalu ada Toby juga dengan gerbongnya dan James dengan gerbongnya. Siapakah yang akan bertahan sampai terakhir? Siapa yang anjlok duluan? Ayo kita lihat terus. Ini dia Thomas. Ya, Thomas berjalan di depan, diikuti oleh Toby dan juga James. Oke. Sudah dekat. Toby sudah mulai mendekati Thomas. James juga sudah dekat dengan Toby. Oh, James anjlok duluan. Sayang sekali James, kamu anjlok duluan. Kamu keluar. Sekarang tinggal Toby dan Thomas. Siapakah yang anjlok? Apakah Thomas atau Toby? Ayo Thomas. Bertahan Thomas. Toby terus menempel. Kita lihat. Wow. Tikungan. Toby anjlok. Pemenangnya adalah Thomas. Yeay. Hari ini pemenangnya adalah Thomas. Selamat Thomas. Oh, kamu happy ya? Iya. Wah, kamu happy kalau Thomas menang. Oke. Biarkan dia mutar sekali ya. Ayo, sekali lagi putar. Thomas. Oke. Oh, sama Bruno. Oke, tunggu di situ. Stop di sana. Nanti Thomas akan melakukan putaran bersama Bruno. Kamu stop di stasiunnya. Sudah? Oke. Thomas naik ke jembatan. Dan dia akan menjemput Bruno. Thomas yang menang. Hore. Ayo, kamu pasang Brunonya. Oke, ini tadi Toby dan juga James. Nah ini, oke, kita mulai. Ini dia pemenangnya kali ini, Thomas dengan gerbongnya Bruno. Dia akan melakukan putaran. Kita bisa belok ke sini, teman-teman. Tuh, kita bisa belok ke sini. Biarkan dia ke situ. Jadi nanti Thomasnya bisa naik melewati Carly, lalu arah dari sana. Nah, seperti ini, teman-teman. Kita bisa lihat Thomas dari jembatan. Thomasnya turun, lalu dia akan kembali lagi ke stasiun sana, melewati kolong. Ini dia Thomasnya. Yeay. Sudah selesai? Thomas menang. Oke, taruh di situ. Oke, teman-teman, sampai di sini dulu ya videonya. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah.